Atmaten, tiyessetmatin, azul akk kunwi, kunnemti, ssarameɣ tgerrzem akkelli, ssarameɣ lebɣi-nwen akk tettilim d irgazen d tilawin. Ihi daɣen, am yal tikkelt, stufaɣ daɣen cwiṭ tameddit-agi, ihi aql-iyi yid-wen, ṛṛadyu Ugawa, ṛṛadyu yifen akk ṛṛadyuwat, yerna yella daɣen wacu ara d-nini, imi ma yella ad tt-id-nebdu syagi, الكامل في التاريخ لابن الأثير، Ttarix Ibn Xeldun, d isem-is ay d awal-is, akked Ttarix n Ibn Kathir, Lbidaya u Nnihaya. Acu nekni, ɣef wacu ara tt-ntebbet? Ad tt-ntebbet kan ɣef wasmi, d acu d-nnan wigad-agi ɣef unekcum n Waɛraben ɣer Tefriqt Ugafa. Ahat les références, lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, atnan tlata seg-sen. Ibn al-Athir, Ibn Xeldun, Ibn Kathir. Tlata seg-sen yiwen wexxam, yerna d lɛuḍama di tineslemt, deg wayen yellan ama d tineslemt, ama d amezruy n tineslemt, anwa ay d wa, anta ay d ta, ẓran kullec, d nitni i d aɣ-d-issawḍen s kra yellan ɣef tineslemt. Wiyaḍ, ulac win yuran fell-asen, d nitni i yuran ɣef yiman-nsen, d inselmen ay yuran ɣef yiman-nsen. Nitni uran-t, lɛuḍama-agi-nsen, lɛulama-agi-nsen, imeqqranen-agi-nsen, nitni uran ayen uran, ur setḥan ara yis, ur ḥebbren ara, ur ḥezzben ara. Ma yella d wigad-agi n wass-agi, ma ad asen-teqqareḍ, atan wacu yuran di, atan tektabin-nwen, ɣer tazwara, atan tektabin-nwen. Tura ma tesɛam tiktabin nniḍen, awit-tt-id, ulac ugur. Ma yella s tektabin ad aɣ-d-temmagrem imenza-nwen, imeqqranen-nwen, lɛuḍama-nwen, ulac ugur, magret-aɣ-d yis-sent. Ma yella d qaluqal, qaluqal ulac wi t-yeḥwaǧen. Ihi, d acu ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara acimi tamezwarut teffrem ayen yellan di tektabin-agi. Ur t-id-qqarem ara, ur d aɣ-tesseɣrem ara deg uɣerbaz-nni amhersan aǧazayri. Ula yiwwas ur d aɣ-d-tennim ayen yuran di tektabin-agi. Anekcum n Waɛrab ɣer Tefriqt Ugafa. Amek i d-yekcem? S wacu, d acu i d-yewwi? Ma yella dɣa d ṣṣeḥ akkagi, d tineslemt ay d-yewwi deg ufus-is, d Leqran ay d-yewwi deg ufus-is, neɣ iruḥ-d s wayen nniḍen? Acu ass-agi, nekni mi ara d-neqqar belli ruḥen-d am lewḥuc, ruḥen-d tekksen iqerray i yergazen, ttawin tilawin d telmeẓyin d warrac, znuzun-ten, ad ak-inin d lekdeb. Ad ak-inin d lekdeb. Qalu qal ad ak-inin d lekdeb, ad ak-inin ayagi d-tenniḍ ur iṣeḥḥa ara, neɣ amek akken i yettqelliben ad as-fken akk udem nniḍen, belli ala, belli yella wanida ccḍen cwiṭ, amek ccḍen cwiṭ? Asmi d-kecmen ur cciḍen ara, ruḥen-d, neqqen irgazen, ttawin tilawin d warrac. Yerna mačči yiwet tikkelt i t-xedmen, neɣ sin iberdan, wakken ad d-tiniḍ ccḍen, llan wigad yecḍen, llan wigad yesxedmen, ala, si waffa-agi i d-ruḥen. Acu, ula yiwwas ur d aɣ-d-mmeslayem ɣef tektabin-agi, ula yiwwas ur d aɣ-d-tennim, ur d aɣ-tesseɣrem ayen yellan daxel n tektabin-agi. Wissen ayen? Wissen ayen agdud ur iẓri ara acu yellan daxel n tektabin-agi, umi tsemmam Ummahat Lkutub? Yerna ula d taktabt-agi nwen, tagi umi teqqarem Leqran, imeslay-d ɣef lxums, الخمس لله ولرسوله. Wissen acu tennam deg wawal-agi? Surat Al-Anfal, l'aya 41 min Surat Al-Anfal. Le verset 41, le chapitre Le Butin. Wissen ma tessneḍ-tt neɣ ur tt-tessineḍ ara. Acu kan, Saɛid Buyzri yessen-itt, d netta ad aɣ-d-imeslayen fell-as. Ad as-nefk asawaḍ i Saɛid Buyzri ma yebɣa, ma yehda-t Rebbi. Atan usawaḍ ɣur-k a Saɛid Buyzri, d imdanen i k-id-yessutren. Nekk gulleɣ fell-ak iḍelli, neɣ ma send iḍelli, acu aṭas akk n yimdanen akk i d-issawlen, anda i yewweḍ Rebbi. Lexruq n Saɛid Buyzri d ayen, on les a adaptés, d ayen, ack-iten, ma ten-id-iqqar, d imdanen i k-id-yessutren, atan ihi ddu-yasen-d di lebɣi a Saɛid Buyzri, ini-d tikti-k. Ula d nitni ɣer taggara ad d-inin akk tiktiwin-nsen. F ṛṛusul-ines: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Igerrez. Ur ẓriɣ ara ma yella ad as-d-teslem akken iwata, axaṭer tikkelt-nni iɛeddan, am akken ixuṣṣ cwiṭ imesli-ines. Init-iyi-d di les commentaires ma yella yeǧhed imesli n Saɛid Buyzri. Yerna ma yella ur yeǧhid ara, d ayen i yellan. Acu kan, bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma yella ad as-tsellem ara yettmeslay neɣ ulac maḍi. Rǧu kan ad waliɣ dagi. Igerrez ihi, igerrez imi d-teqqarem 5 sur 5, igerrez. Lḥadit: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا neɣ يقولوا لا إله إلا الله. Amek, amek? وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. ليكون الدين كله لله. Acimi قاتلوهم لكي يكون الدين كله لله؟ Iwacu? Yerna acu d as-d-terniḍ ɣer taggara, terniḍ-as-d lḥadit ṣṣaḥiḥ. D acu d-iqqar lḥadit ṣṣaḥiḥ a Saɛid Buyzri? Lḥadit: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا neɣ يقولوا لا إله إلا الله. أمرت أن أقاتل الناس. Mačči lkuffar neɣ udayen neɣ nnaṣara neɣ lyahud. أمرت أن أقاتل اليهود neɣ النصارى. Ala, أمرت أن أقاتل جميع الناس. L'humanité. Muḥemmed yettwamer-d ad iḥareb akk l'humanité. Ilaq ddunit akk ad tcehhed yis, belli c'est un prophète de Dieu, belli siwa Ṛebbi, yiwen n Ṛebbi kan i yellan, yerna netta d imceggeɛ-ines. I ma yella ur tumineḍ ara s wayagi, acu ara yeḍrun yid-k? Acu ara yeḍrun yid-k? Ay amdan. Acu ara yeḍrun d umdan ma yella yewweḍ-d Muḥemmed zdat-s, netta akked lewḥuc-nni i d as-itezzin, ad as-yini, ad tamneḍ s Ṛebbi waḥed akked nekkini d netta i yi-d-iceggɛen? Amek ara teḍru d umdan ma yella yugi tineslemt, ma yella yugi ad yamen s Ṛebbi-s, yerna yugi ad yamen belli netta d imceggeɛ n Ṛebbi? Acu ara yeḍrun d umdan-nni? Ad as-yettwakkes uqerru. Tagi, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, iwekked-it-id Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. Aya qur'aniya, yerna ḥadit ṣaḥiḥ. أمرت أن أقاتل جميع الناس. Muḥemmed d Ṛebbi i d as-d-ifkan lamer i wakken ad iḥareb s kra yellan. Xaṭer ayɣer? Bac ur tili ara fitna. Ma yella ccirk ay atmaten d lfitna, lkufr d lfitna, rridda d lfitna. Walakin ma yella الدين يعلو، الإسلام يعلو ويرتفع، يعلو شأنه، الإسلام هو المهيمن، d netta i yeqwan, d netta i yeɛlayen, d netta i yeɣlayen, d netta i yetteyyiren ccu'un l-umma, ccu'un lɛibad, ad tili talwit, ad tili lehna, ad tili sseɛada. Ass-agi ɣer taxelqit. Ad tili lehna, ad tili, tura bɣiɣ ad ẓreɣ melmi i tufa lehna tineslemt, neɣ melmi i tessexdem lehna tineslemt. Muḥemmed d amencuf, uqbiḥ amencuf, seg yemmut, siwa leǧhel, siwa timenɣiwt, armi uɣalen ttemyenɣan wway gar-asen. Melmi i tella talwit? Melmi i tḥekmem ddunit? Acu n talwit yellan? Ttemsenɣan wway gar-awen inselmen, imezwura llan ttemsenɣan wway gar-asen, atan ar ass-agi mazal ad ten-nettwali, ad ttemsenɣan wway gar-asen. Ama iḍelli, ama ass-a, ttemsenɣan. Wa d ssunna, wa d cciɛa, wa d axariǧi, wa d wadi, wa d wadi, mačči yiwen ṣṣenf, ad ttemsenɣan wway gar-asen. Yerna mi ara tuɣaleḍ ɣer s imezwura, ɣer wigad-nni i iteddun akked Muḥemmed, imeddukal-is, wigad umi qqaren ṣṣuḥaba, myegzaren wway gar-asen, myeččen wway gar-asen, msenɣen wway gar-asen. Talwit. Xerref kan a Saɛid Buzidi, xerref, nessen. Tettɛici di lfitna, xaṭer mačči d lislam i yettseyyiren lɛalem. Imi taxelqit tettɛici s lkufriyat, s ccirkiyat, mazal taxelqit ad tettɛici di leɛtab, di lmerta. Yerna ya ɛajaba, yefka-yasen-d Ṛebbi yiwet n tudert, ya ɛajaba, yiwet. Lukan tura ɣ-d-yefka Ṛebbi leqrun n tudert, gal maɛlic. Twalam amek ay yettmeslay atmaten? Twalam amek ay yettcebbiḥ asekkak? Ay yettcebbiḥ asekkak. Ad t-yettarra, amek qqaren-as s tṛumit, il est en train de banaliser. Ayen akken yesɛan azal, tawakksa n uqerru i umdan, Saɛid Buzidi ad t-yesɛedday am akken acu yellan, ulac fell-as. Imi ad timɣur tineslemt, imi ad teǧǧuǧǧeg tineslemt, xas ma yella ad ttwakksen iqerray n yemdanen, ulac ugur. Am akken ur d-yettwabder ara, d iqerray ara yettwakksen d imdanen, acu yellan. Awi-d kan ad timɣur tineslemt. Ad nesɛeddi xemsa leqrun di lmeḥna, di lqtila, di lgirrat, deg idammen, ila axirih. Siwa ayen i yexdem Muḥemmed. Yerna seg wasmi i t-rran s aẓekka, ur ḥbisen ara idammen d inaɣerwen. Wa ineqq wa, wa gar-awen ttemsenɣan, msenɣan watmaten di ddin-agi-nwen. Argaz yenɣa baba-s, argaz yenɣa xali-s, temsenɣam wa gar-awen. Yerna imir-nni ma yehwa-yak, ulac Marikan, ulac Ṣehyun, ulac wadi, ulac wadi, la théorie du complot, ulac acemma. Wa gar-awen i temsenɣam. Inselmen msenɣan wa gar-asen. Melmi i tella talwit? Ad ɣ-d-yeggri yiwen n lqern ad t-nɛic i talwit i lehna. Walu! Ad nettɛic 60, 70, 80 sna, acu ttɛici lxelq n wass-a, akken iɛdawen n Ṛebbi cewcen f txelqit merra. Zerɛen lfitna, zerɛen lxuf, zerɛen lhalaɛ, ila axiri. Ayagi d kenwi i t-izerɛen. Imi ad tesṭerḍqem iman-nwen s lbumbat, ad tneqqem imdanen, ad tekkatem deg yimdanen, yerna teglam s yegla uzegzaw s uquran. D kenwi ass-agi, d kenwi, ama iḍelli, ama ass-a, d kenwi i d-isseɣlayen rrebrab, rrehba deg yimdanen. D kenwi i itekksen iqerra i yimdanen, d kenwi i yesṭerḍiqen iman-nwen, d kenwi i ineqqen imdanen, i izellun imdanen. Am akken i ten-izellu Muḥemmed. Acu ka ibeddlen akkagi? هذه الفائدة إذا كان الإسلام هو المهيمن، هو المنتصر. Ṛebbi yenna-d: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. أمر محمد أن يقاتل جميع الناس. Ata verset coranique, récit authentique. Ama d awal n Leqran, ama d ayen i d-yenna Muḥemmed, yeqqen. Leǧhel, timenɣiwt, imenɣi, amdan, Ṛebbi i yessawalen s imenɣi, ɣer tmenɣiwt. Ur yettili ara ddin wayeḍ n lbaṭel, adyan-agi ass-agi lmuḥerrafa. Wallah, ma Adyan-agi ass-agi lmuḥerrafa, anwi? Walit kan, walit, walit tameḥqranit. Adyan-agi ass-agi, tuudayt akked tmasiḥit. Walit tameḥqranit, adyan-agi lmuḥerrafa. Ddin-agi-nwen iṣeḥḥa. Ddin-agi-nwen yettwaḥerf ara, ddin-agi-nwen zeddig. Iwakken ad tqelbeḍ ad tcemteḍ wiyaḍ, adyan-agi nniḍen lmuḥerrafa. Ur yettili ara ddin wayeḍ n lbaṭel, adyan-agi ass-agi lmuḥerrafa. Wallah, ma yeggra-d wala yiwen ddin igerrez yeṣfa, siwa lislam wa faqat. Wa faqat, انكحوا ما طاب لكم من النساء. رجم الزاني، قطع الأيدي، يد السارق. Ičumar, nniqab aberkan, tawaksa n aseṭṭel n cclaɣem, lḥenni ɣef učamar, ddu ma tedduḍ, s icifaḍ. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام yenna-yas Musa: والله لو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Asen-iqqar i yimdanen i txelqit, asen-iqqar lummu Sidna Musa, walukan illa d lḥiyad i tbeɛ lislam i d-yiwi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Akken ma llan wwin-d lislam ḥaqiqatan, wwin-d عقيدة التوحيد: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Walakin usan-d yimdanen, ǧǧan les empreintes-nsen di tektabin, di lkutub, ttwaḥerfent ila axirih. لذلك tella lfitna, ويكون الدين كله لله. Ma yella ddin كله لله, ad tili lehna, ad tili talwit, taxelqit merra ad tɛic di ssalam, di lwi'am. Ḥetta di lweqt anda qam ddawla. Amek yemmut Bubekar? Amek yemmut Ɛumar? Amek yemmut Ɛutman? Amek yemmut Ɛali? Amek temmut Faṭima? Amek yemmut Ḥsen? Amek yemmut Lḥusin? Amek? Wigad-agi d imenza. Maɛrakat Lǧamal, maɛrakat Ṣafin. Snat-agi kan berka. Wigad-nni yeddren, i iɛucren Muḥemmed yettmeslayen akked Ṛebbi, seg yemmut acu yeḍran? Mi yeččen wway gar-asen. Melmi tella talwit? Ssuref-iyi, kemmel awal-ik. Lislam, Lyahud u Nnaṣara ɛacen di lehna, ɛacen di talwit, s cchada-nsen fkan. Lǧizya. Lyahud akked Nnaṣara ɛacen di talwit seddaw leɛnaya-agi ineslem, ad ttxelliṣen lǧizya. يأتون بالجزية عن يد وهم صاغرون. Témoignage, cchada, nsen, inagan seg-sen nnan-d nettɛici di lehna, nettɛici di ssaɛada, imi الإسلام هو المهيمن, imi الإسلام هو الغالب. Aywa. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. Ma yella ǧǧan Lislam, uɣalen ar yir ṭṭbiɛat-nsen, uɣalen ar lɛudwan-nsen, Ṛebbi subḥanahu, ayen akk i xeddmen yeḥṣa-t, yeẓra-t. وإن تولوا فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. أي انتهوا عن الكفريات والشركيات. Ṛebbi subḥanahu يعلم ما يصنعون, ayen akk i xeddmen yeẓra-t, yeẓra ttawba-nsen, yeẓra lɛawda-nsen. Ṛebbi-agi-nwen yeẓra kullec, ɣer tazwara i yeẓra ayen akk yellan, acu yefka afus yeǧǧa-tt akken. Akka ara tfehmeḍ, Ṛebbi-agi-nwen ɣer tazwara i yeẓra s kra yellan, s kra ara d-yeḍrun yeẓra-t, acu yefka afus, wissen acimi yefka afus deg-neɣ? Wissen acimi ay iḍerru lbaṭel, ay iḍerru wayen n diri, acimi tellam kunwi, acimi llant ddyanat-agi-nwen ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara ccan, ur nesɛi ara ulac. Yeẓra akk wayagi akk-lli acu yefka afus. Acimi ur ixeddem ara kan ddunit ad tili talwit, imi kullec deg ufus-is, kullec s lebɣi-s, acimi ur ixeddem ara ddunit anida ad tili talwit? Yewɛer fell-as wayagi? Acimi ur ixeddem ara un monde parfait, nni qqaren-as s trumit, ddunit igerrzen? Acimi annect-agi akk n ddɣel? Acimi annect-agi akk n teḥraymit? Annect-agi akk n tukerḍiwin? Annect-agi akk n tmenɣiwt? Annect-agi akk n legrari? Ayen? Linaba-nsen, وإن تولوا, ma yella ǧǧan Lislam, تنكروا له, rran-as aɛrur-nsen i Lislam, فاعلموا أن الله مولاكم. Anwa ara ken-inṣren, anwa waliyukum, anwa i d lwali-nwen? D Ṛebbi subḥanahu, نعم المولى ونعم النصير. Bac ur ilaq ara ad yekkes afus-is i Ṛebbi subḥanahu, ad t-yerr i wayeḍ, مهما كان yesɛa lqewwa, neɣ yesɛa leslaḥ, neɣ yesɛa lǧehd, xaṭi, الله عز وجل هو نعم المولى ونعم النصير. At ẓran akk-lli, ẓran anwa i d Ṛebbi. Siwa nekni ur neẓri ara anwa i d Ṛebbi. Ma yella d nitni, ẓran amek iga, ẓran acu yettxemmim, ẓran acu, ẓran ula d iḥulfan. Iḥulfan n Ṛebbi ssnen-ten wigad-agi. Ẓran, yeẓra kullec Muḥemmed ɣef Ṛebbi. Ula d iḥulfan n Ṛebbi ssnen-ten. Si d-ttaken nneṣr, ẓran i laya-nni iɛeddan, i dders-nni iɛeddan, imi d-yenna Ṛebbi subḥanahu: وما النصر إلا من عند الله. Ih. Ṛebbi-agi-nwen d aderwic, il a créé un monde, ilaq ad ilint legrari, ilaq ad yili, ad iɛeddi wawal-is, ilaq twakkes uqerru, ilaq ad ttwarejmen imdanen, ilaq ad ttwagezmen ifassen d iḍarren. Nnaṣr. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى. Amek, amek? أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم Si tukerḍiwin n Muḥemmed, iga-yas amur i Ṛebbi, tis xemsa i Ṛebbi. Si tukerḍiwin. Si leḥram. Igerrez. Igerrez le verset-agi, l'aya-agi tbeggen-d belli Muḥemmed, seg wayen akken yettaker, leḥram-nni i yettaker, iga-yas amur i Ṛebbi, tis xemsa i Ṛebbi. Si leḥram, seg wayla n medden, si leɛtiq imeɣban. آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. L'aya-agi, aytmaten, l'aya 41. L'aya 41-agi teẓriḍ akk ɣef acu teqqen, teqqen ɣef wayagi. Ɛmar ibn al-Ɛas s'avança avec sa cavalerie jusqu'à Barça et accorda la paix aux habitants de cet endroit, moyennant une capitation de 13 000 dinars. Et pour acquitter cet impôt, il les autorisa à vendre tel de leurs enfants qu'ils voudraient. Dans le traité fait avec les Berbères, l'Ouata, Ammar ibn al-As inséra l'article suivant. Pour acquitter la capitation qui vous est imposée, vendez vos fils et vos filles. Atan acu d-wwin l'aya-agi a Saɛid Buziri, yeɛni ma hwa-yak, axir akkagi, axir aberkan ɣef ucebḥan, d acu i d-yewwi wawal-agi Ṛebbi nwen i nekni s Imaziɣen. Awal-agi Ṛebbi nwen, l'aya-agi, yuɣal ɣer taggara yettwaḥettem ɣef umaziɣ, ziɣ, i wakken ad yezzenz arraw-is, ad yezzenz win ur nezmir ara, win ur nesɛi ara iṣurdiyen, i wakken ad ixelleṣ tabzert-agi n Muḥemmed, tabzert-agi n Ṛebbi, ilaq ad tezzenzeḍ mmi-k neɣ ad tezzenzeḍ yelli-k. Atan Ṛebbi Muḥemmed. Atan Ṛebbi Muḥemmed. والخمس لله، والخمس ولرسوله. Tis xemsa i Ṛebbi d Muḥemmed. Serreḥ-as Saɛid Buyzri. Deg-s i d-yusa lǧawab n ssual awwal, i d-yusan الآية الأولى، يسألونك عن الأنفال. Yeḍra kan yiwen lxilaf akka بين بعض الصحابة, neḥka-t-id ddurus-nni iɛeddan. Yeɛni, beɛd mi tɣelben ɣef lkuffar, wwin-d lɣanaim-nsen, ddheb-nsen, lfeṭṭa-nsen, sslaḥ-nsen, iɛawdiwen-nsen, lǧimal-nsen, إلى آخره. Ayen akk d-wwin akken qqaren-as lɣanaim, yeɛni الشيء اللي ظفر به المسلمون في الحرب المشروعة على وجه الغلبة والقهر. Tagi mi qqaren lɣanaim. Lɣanaim-agi ما حكمها؟ Ṛebbi سبحانه لم يبح الغنائم للأنبياء السابقين. Yefka الإباحة للأنبياء السابقين، ولكن أباحها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Juzent fell-as. Walakin steqsan amek ara bḍun lɣanaim, amek ara tent-bḍun. السؤال yusa-d di الآية الأولى، الجواب yusa-d di الآية 41. Xaṭer Ṛebbi سبحانه dinna yefka-yasen les priorités, الأولويات. Imuṛ-iten s liman, s taqwa Allah, s tagmat, s lǧihad fi sabilillah إلى آخره. Yenna-yas d tigi timezwura. Ma d lumuṛ-agi lfani n ddunit, lɣanaim-agi, بعد 40 آية i d-yusa lǧawab. Atan dagi yusa-d lǧawab. واعلموا أنما غنمتم, lɣanaim-nni d-wwin, imi tentasrem fell-asen di ɣezwat Badr Lkubra, yenna-yas: أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول. Yeɛni, yebḍa-t Ṛebbi subḥanahu ɣef xemsa. Xemsa. Un cinquième, wis xemsa, aḥric wis xemsa, amur wis xemsa. Aniwer ara yuɣal? Ad yuɣal ɣer Ṛebbi subḥanahu, ma d-yenna Ṛebbi subḥanahu: فأن لله خمسه. Ṛebbi subḥanahu, meɛna ينفق في سبيل، ينفق على المسجد الحرام. ينفق على المسجد الحرام، ɣef Lkaɛba Ccarifa, ɣef ttewsiɛa n Lmesjid Lḥaram, akk ayen yeɛnan Lmesjid Lḥaram, وبعض المفسرين وبعض الفقهاء nnan-d وسائر المساجد. Tfehmem akkagi? Nzad tilawin d warraw imaziɣen pour financer les travaux, Mekka, Lkaɛba, s warraw imaziɣen akked tilawin imaziɣen. Am akka i t-id-qqarent wallen-nwen. Alors, asmi d-iruḥ Musa ben Nusayr, أنه بعث ابنه مروان على جيش فأصاب من سبايا 100,000 رأس، وبعث ابن أخيه في جيش فأصاب 100,000 رأس أيضا من البربر. فلما جاء كاتبه إلى الوليد وذكر فيه أن خمس الغنائم 40,000 رأس، قال الناس: إن هذا أحمق، من أين له 40,000 رأس خمس الغنائم؟ فبلغه ذلك فأرسل 40,000 رأس وهي خمس ما غنم. ولم يسمع في الإسلام بمثل سبايا موسى بن النصير أمير المغرب. Atan le verset 41, surat Al-Anfal. Yettwaṭebbeq ɣef imenza-nneɣ. Nzan warraw imaziɣen, nzan tilawin imaziɣen di leswaq n Dimacq, di leswaq n Mekka. Nzan am akraren. Atan d acu i d-tewwi الآية القرآنية 41 من سورة الأنفال, atan d acu i d-tewwi i nekk i yellan d amaziɣ, i nekk i yellan d aqbayli. Atah. Yerna wissen acimi ur d aɣ-sseɣren ara ayagi, wissen acimi ur t-nelmid ara deg uɣerbaz-nni-nsen amhersan. Ad k-rnuɣ 2 dqiqa, Saɛid Buyzri. المساجد، وسائر المساجد. وللرسول، meɛna f twacult, fell-as akk twacult-is Nnbi عليه الصلاة والسلام. ولذي القربى، meɛna بنو هاشم وبنو المطلب. Wigad-agi d iderman, d adrum n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yezmer ad d-yini yiwen, amek iɛajaba, ayɣer akka, udrum-is acu d-iskecmen? Ih. Acimi ara nezd tilawin imaziɣen akked warraw imaziɣen di leswaq n nnixasa, i wakken-nni ad ten-yaweḍ cci, ad yaweḍ cci li Banu Hacem? Yerna d acu-t wayagi? Ma yella s sser akked liser i d-tekcem tineslemt ɣer Tefriqt Ugafa, neɣ s ujenwi? Neɣ ilaq ad tezzenzeḍ arraw-ik i wakken ad tidireḍ? السر والجواب. على بالكم آل البيت، آل البيت ur iǧuz ara fell-asen, ɣas d igellilen, ad awin zzakat deg inselmen. Ur iǧuz ara. A win ilan ara ass-a min آل البيت ur iǧuz ara fell-as. Win yesɛan aẓar icudd ar آل البيت, s adrum n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ar ass-a ur iǧuz ara ad t-yawi. Ar ass-a. الحكم قائم عام. Akka alma tenger ddunit. Safi lfuqara udrum-is, ur iǧuz ara fell-asen ad awin zzakat. Ḥram, leḥram fell-asen. Ṭayyeb, ifka-asen-d Rebbi cwiya si lxumus-agi. Cwiya si un cinquième-agi. Lillah. Drus, ha, drus, un cinquième. Twalam amek ttarran ayen issewhamen, ayen ara yeǧǧen amdan ur yettamen ara ayenni, Saɛid Buziri ad t-yessemẓi, ad t-yettarra d atiṭuḥ maḍi maḍi, belli ulac ugur, un cinquième, ha, un cinquième du butin, acu yellan? Ce n'est même pas un dixième, c'est juste un cinquième. Siwa tis xemsa i yettawi Muḥemmed. Siwa, ha, siwa tis xemsa. Drus maḍi maḍi, tis xemsa. Acu yellan? Mais ansi yettawi tis xemsa-agi Muḥemmed? Ansi? Seg wacu tt-yettawi? Si cci imeɣban. Seg wayla imeɣban, seg wayla n medden, seg wayla n wiyaḍ. I yettawi Rebbi akked Muḥemmed ttawin tis xemsa. Acu Saɛid Buziri yeqqar acu yellan? Siwa tis xemsa. Banalise a Saɛid Buziri, rnu, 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 rnu ssemẓi. Rnu ssemẓi, drus. Ɛam. Akka alma tenger ddunit. Safi lfuqara udrum-is, ur iǧuz ara fell-asen ad awin zzakat. Ḥram, leḥram fell-asen. Ṭayyeb, ifka-asen-d Rebbi cwiya si lxumus-agi. Ifka-asen-d Rebbi cwiṭ. Zzakat ur sɛin ara azref ad awin zzakat. Ha? Axaṭer zzakat tettruḥu ar lǧib n Muḥemmed, ar la caisse n Muḥemmed, s axxam n Muḥemmed, syin ur sen-yettak ara, ur yettak ara i warraw, ha? I warraw ukelli n wigad yebɣa. Acu, ha? Si lxums, lxums maɛlic, cwiṭ, cwiṭ-agi n lxums. Walit amek i k-yeqqar cwiṭ-agi n lxums. Ḥram, leḥram fell-as. Ṭayyeb, ifka-asen-d Rebbi cwiya si lxumus-agi. Cwiya kan. Cwiya si un cinquième-agi. لله وللرسول ولذي القربى واليتامى. Drus, un cinquième drus. Ha. Saɛid Buziri, drus. Limer axir 20%. يعني igujilen, masakin, fuqara d lmasakin, وابن السبيل, imsebriden, قطعت بهم الطرق, imsebriden. إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Rebbi subḥanahu yenna-yasen, ma tumnem s Rebbi, tumnem s wayen d-inezlen fell-as, Leqran Karim, tumnem. Dagi qqaren l'an 46, Uqba ibn Nafi' al-Fihri, de la famille de Fihr Quraysh, parti pour le Maghreb accompagné de Busr ibn Arta et de Shurayq ibn Sumay al-Muradi. Et il s'arrêta à Mɣmada, lieu dans les dépendances de Sor, en l'an 26. Busr s'était déjà rendu de Sor à cet endroit. Quand Uqba y fut arrivé, l'hiver survint. Et comme il était d'une santé faible, il s'y arrêta. Ce fut alors qu'il apprit que les gens de Wadan venaient de rompre le traité qu'ils avaient fait précédemment et qu'ils refusaient de remplir les conditions que Busr leur avait imposées lors du siège de Tripoli. Quand Ammar ibn al-As l'envoya dans ce pays, alors, Uqba ibn Nafi' quitta aussitôt son armée, dont il donna le commandement à Omar ibn Ali al-Qurayshi et Zuhair ibn Qays al-Balwi. Puis, ayant pris 400 cavaliers, 400 chameaux et une provision de 800 outres d'eau, il se mit en marche, arrivé à Wadan, il le soumit et coupa l'oreille au roi du pays. Pourquoi me traiter ainsi, lui dit le prince, toi qui as déjà fait la paix avec moi? Yenna-yas: c'est un avertissement que je te donne, lui dit Ɛuqba. Et toutes les fois que tu porteras la main vers ton oreille, tu te le rappelleras et tu ne songeras point à faire la guerre aux Arabes. Surfet-iyi ma yella yezleg ciṭ yiles-iw, acu akka i yura s uberkan ɣef ucebḥan. Imeslay-d Ɛuqba f Lqur'an, ini-as ata Lqur'an, قال الله, ila Rebbi, ila Muḥemmed, ulac. Wissen acimi ur d aɣ-tesseɣrem ara ayagi, asmi akken i d aɣ-teslemdem deg uɣerbaz-nni-nwen amhersan aǧazayri, ur d aɣ-tesseɣrem ara ayagi, limer d lebɣi ayagi d amezruy n wakal-nneɣ, n tmurt-nneɣ, limer d lebɣi ad t-nissin. Wissen acimi ur d aɣ-t-slemden ara. Saɛid Buzri, ur ẓriɣ ara ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Ur s-teqqareḍ ara kksen-iyi awal, atan wawal ɣur-k. يوم الفرقان، يعني يوم بدر، غزوة بدر isem-is Rebbi يوم الفرقان. Ayɣer? Xaṭer din i yefreq Rebbi subḥanu gar lḥeqq akked lbaṭel, gar lhuda akked ḍḍalal, gar Acu yeḍran di Badr, a Saɛid Buzri? Muḥemmed yenɣa at taddart-is. D ayagi i yeḍran di Badr. Muḥemmed iruḥ-d akked iberraniyen, yenɣa arraw n tmurt-is, arraw n taddart-is. Atan wacu yeḍran Badr, Badr, Badr. Yerna d tukerḍiwin. Tidet akked lekdeb, isem-is يوم الفرقان, d ass ɛzizen aṭas ɣer Rebbi subḥanu. يوم التقى الجمعان, meɛna yesdukel Sidi Rebbi lǧemɛan di lḥerb, di lɣezwa-agi, di lmeɛraka, معركة بدر الكبرى, yeɛni جمع المؤمنين akked جمع الكافرين. Din i d-imlalen di lḥerb-nni lmechuṛa. والله على كل شيء قدير, Rebbi subḥanu yezmer i kulci. Iweffeq-iken, yefka-yawen-d nneṣr, am akken teẓram di ɣezwat Badr, neḥka-d i ddurus-nni iɛeddan, Sidi Rebbi yenzel-d Jibril akked Mikail, yiwen d lmeymana, yiwen d lmeysara, yiwen yeṭṭef tayeffust, yiwen yeṭṭef tazelmaḍt. Yid-sen lǧunud si lmalayka, Rebbi ten-ineṣren. Yezmer ad d-yini yiwen d yiwen, i rebɛa, un cinquième atan d wara anda ara iruḥ. I rebɛa, rebɛa iḥricen wiyaḍ, rebɛa umuren wiyaḍ anda ruḥen, wigad-agi ad ruḥen ɣer lmujahidin, lɣani. Lmujahidin, lɣanimin fi sabil Llah. Twalam lversi-agi acu d-yewwi? Neɣ acu d aɣ-d-yewwi i nekkni s Imaziɣen? Ha? Amaziɣ, ssawḍen Amaziɣ s lversi-agi-nsen, s Leqran-agi-nsen, ssawḍen Amaziɣ armi ilaq ad yezzenz arraw-is i wakken ad yidir. Ma yella ur yesɛi ara s wacu ara ixelleṣ tabzert, lǧizya. المجاهدين الغانمين, ijuhden akked Nnbi صلى الله عليه وسلم di lmeɛraka-agi neɣ i tiyaḍ. Ad awin rebɛa xmas, ad awin akter. Bac ad jahden akter, bac ad ur sɛin ara مصادر أخرى, ayen d-wwin d leḥlal fell-asen. Ad beggsen, atan, tura amek, netta atan t-id-iqqar akken iḍen, acu ara tfehmeḍ? Muḥemmed s wacu yedder? Ma ad asen-neqqar i yinselmen, necqerr-iken, bedret-aɣ-d. Ansi i d-yettawi Muḥemmed ayen akken yečča lmudda-nni yeqqim di Lmadina, 10 iseggasen-nni Lmadina, acu yella itett? Ma yella ixeddem ayla-s, ma yella yesɛa iger ixeddem-it, yerna seg ara d-yawi lɣella, ittak si tidi n wenyir-is, ittak i yimeɣban. Ma yella kra, ma yella yettwabder wawal-agi ɣef Muḥemmed, ama ɣef netta, ama ɣef Muḥemmed, ama ɣef imeddukal-is, d acu i llan xeddmen? Seg wacu i tetten? Ayen akken ttaken i warraw-nsen, i tilawin-nsen, ayen akken i d-ttawin s ixxamen-nsen, ansi? Ma yella s tidi n wenyir-nsen, s tezmert ifadden-nsen, iɣallen-nsen, neɣ si tukerḍiwin? Si tukerḍiwin. الخمس لله ولرسوله. Butin, le butin, un chapitre, hein, isem-is le butin. Isem-is الغنائم. L'anfal, l'anfal, c'est le butin, le butin de guerre. Ṛebbi-agi-nsen yettweṣṣi ɣef legrari, yettweṣṣi ɣef tmeḥqranit, yettweṣṣi ɣef tukerḍiwin. Imi yesɛa amur-is. Gan-as amur i Ṛebbi, si tukerḍa. Walakin daɣ lferq, ma yella win ṛṛajel ad yawi lqisma, yiwen n weḥric, ma d lfaris f uɛawdiw ad yawi snat lqismat, netta akked uɛawdiw-is. Mbeɛd ssuna tefka ttafaṣil, kul yiwen yewwi lḥeqq-is. iwzeɛ-itt Ṛebbi subḥanu, yebḍa-tt Ṛebbi subḥanu s leɛdel. Lidalik yawma Ḥunayn, teḍra tmacahut tayeḍ, di maɛrakat Ḥunayn, asmi yebḍa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lɣanaim, yella yiwen d ḍɛif, Allah ɣaleb, ça arrive, ad tafeḍ yiwen d ḍɛif, yesɛa cwiya ṭṭmeɛ n zzyada, yeffeɣ-as-d yiwen n wawal d leɛǧeb, d adirar. Yenna-yas: قسمة لا عدل فيها. Ya Allah. Subḥan. Nekkini kkiɣ i lexruq-agi yakulli, kkiɣ-d akk nnig-sen. Nekkini ass-agi ad d-yegger walleɣ-iw asteqsi, acimi ur d aɣ-tesseɣrem ara ayagi, ur d aɣ-teslemdem ara ayagi yuran di tektabin-nwen, di ummahat lkutub-agi-nwen? Wissen ayen. Wissen ayen acimi teffrem, yerna ass-agi ma d-yettwabder tettesmumim. Ass-agi ma d-yettwabder tugim ad testeɛrfem belli d leǧhel i ten-id-yewwin, mačči d fatḥ, mačči d lfutuḥat lislamiyya, d lɣazawat lɛaskariya. Atan yura s uberkan ɣef ucebḥan. Nekkini lexruq-agi-inek a Saɛid Buyziri, kkiɣ-d nnig-sen, ẓriɣ belli d lexruq. Ayagi akk tettmeslayeḍ akkelli, ur yewwi, ur yerri. Acu nekk ad d-yegger walleɣ-iw asteqsi, acimi ur d aɣ-teslemdem ara ayagi, ad t-nissin, ad nẓer acu yeḍran d imenza-nneɣ? Ad nẓer belli nzan warraw imaziɣen akked tilawin imaziɣen di Dimacq. Nzan warraw imaziɣen, nzant tmaziɣin di leswaq n Mekka. Am iɣersiwen, am lmal. Mačči d lḥeqq fell-awen, teffrem akk ayagi, teffrem i warraw-nneɣ, mačči d lḥeqq fell-awen, yerna mazal ad tetteffrem. Mačči d lḥeqq fell-awen. Allah, d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i yebḍan akkenni, ar ass-a, u lḥadit qiyas. Ass-agi ad tafeḍ Lqur'an Lkarim, llant temsal ifeṣṣel deg-sent, ad tafeḍ yiwen yatanakkar, ur yebɣi ara kina, nekkini sɛiɣ ṛṛay wayeḍ. Ulamma d trika Ṛebbi yebḍa-tt, wa yewwi tis setta, tis ṛebɛa, tis tmanya, akken tt-yebḍa Ṛebbi subḥanu, llan yebda kini xaṭi. Ayɣer? Bezzaf, yefka-yas Ṛebbi akteṛ, nekkini yefka-yi-d cwiṭ. Allah ɣaleb, subḥan Allah. Lidalik, linsan ma yella ul-is ur yesɛi ara liman, ttaqwa mi iǧehden, mumkin yuɛaqib ɛla ḥukmi Llah aw ɛla ḥukmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wa hadi jarimatun kubra, jarimatun nakra. Lidalik, ay atmaten, asmi s-d-iffeɣ wawal-agi, nesra-s-d wawal-agi, neqqar s teqbaylit, yewweḍ-it Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yewweḍ-it quand même ul-is d idammen. Yenna-yas: من يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Wi izemren ad ixdem la justice, ad ixdem lɛedl, ma ur tt-yexdim ara Ṛebbi akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin dinna, iṭebbeq yiwet n laya, yenna-yas-d Ṛebbi di laya tayeḍ, yenna-yas, ya i Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Ṣber am akken ṣber. Wali kan acu yuran dagi, Saɛid Buyzri, ɣer Ibn Kathir di Lbidaya wa Nnihaya, yeqqar: فسبي منها ومن غيرها خلقا كثيرا وغنم أموالا جزيلة ومن الذهب والجوهر النفيسة شيئا لا يحصى ولا يعد. Wissen acu ur d aɣ-d-tennam ara yeḍra wayagi d imenza-nneɣ, ha? Yettwakkes-asen wayla-nsen, ttwaḥeqren, ttwaɛezlen. Acu tenniḍ a Badis, Badis Qabaili bac plus 5, acu tenniḍ akk deg wayagi? Acimi ur d aɣ-sselmden ara ayagi, ad t-nissin, ad nẓer acu yeḍran d imenza-nneɣ, d acu i d aɣ-d-tewwi tineslemt, d acu i d aɣ-d-yewwi Muḥemmed, d acu i d aɣ-d-yewwi Leqran? Yerna ula ass-agi, acu d aɣ-d-yewwi? Aql-aɣ 2024, acu d-tewwi tineslemt i ddunit? Acu d-yewwi Muḥemmed i ddunit? Acu d-yewwi Muḥemmed, a qqaren fell-as ass-agi, a lemden fell-as warrac ass-agi, di tmura n medden? Ulac. Siwa dinna ɣer-wen, yesɛa Muḥemmed lǧar-is. Yesɛa Muḥemmed lǧar-is d uday, iṭeggir-as-d urṣaḍ yal ass, bla bla, tamacahut-nni. Tamacahut-nni n lekdeb. Yerna ɣer taggara-agi, ahan twalam, aniɣ les bac plus 5. Ma yella, acu tettxemmimeḍ, neɣ amek-itt tikti-k, neɣ d acu ara d-tiniḍ di keččini i yettaken mmi-k, i yesɛan 5, 6 iseggasen, ad as-sselmaden ɣasl lmayyit, ad as-sselmaden ɛadab lqabr? Acu tenniḍ deg wayagi? Tḥemmleḍ mmi-k neɣ tkerheḍ mmi-k? Yal ass ad t-id-qqareɣ, acḥal ayagi ad t-id-qqareɣ. Kunwi ay Iqbayliyen, wigad-agi yeɣran, wigad-agi yeɣran akkagi, tesɛam akk lli, teɣram, igerrez, d ayen issefraḥen, d ayen igerrzen. Acu tettakem arraw-nwen s aɣerbaz anida i d asen-sselmaden taɣyulit igenwan? Acu tennam? Ad tembiwlem neɣ ur tembiwlem ara, neɣ ad d-takim neɣ ur d-takim ara, neɣ tefkam afus, neɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ, tḥemmlem arraw-nwen neɣ tkerhem arraw-nwen? Ma teẓreḍ belli ad tettakeḍ mmi-k s aɣerbaz anida ad as-d-ttarran s aqerru-s taɣyulit, tamsarit. Keččini teɣriḍ, tḥerceḍ, tfehmeḍ. Teẓriḍ ayenni ay teẓriḍ d acu-t wallaɣ n win meẓẓiyen. Ad tefkeḍ afus di mmi-k, ad tɛemmdeḍ di mmi-k, ad as-d-ttarran tursaḍ s aqerru. Kunwi teɣram. Acu i tettraǧum ad tembiwlem, ad tbegsem ɣer les écoles-agi primaires? Ad sen-tinim dayen, basta! Tixret i warraw-nneɣ, tixret, anfet-asen ad imɣuren, d arrac, anfet-asen ad imɣuren, ur sen-ttarrat ara ayagi s iqerray-nsen. Wehmeɣ deg-wen acimi tessusmem. Wigad-agi yeɣran, teẓram ayagi, teẓram-t. Yerna mačči ɣer wayeḍ i tettwalim, deg warraw-nwen, s timmad-nwen, arraw-nwen, s timmad-nwen, ad ten-tettakem s aɣerbaz anida ad sen-sseḥfaḍen ɣasl lmayyit, ɛadab lqabr, lmiɛraǧ, lmiɛraǧ, iferfer weɣyul s igenni. Yerna Lmasiḥ akked Lyahud, ɛaq, ɛaq. Tefkam afus deg warraw-nwen. Axaṭer qqaren-as d imecṭaḥ-agi i d-yekkren. D wigad-agi ay d amteddu n tmurt. D wigad-agi ay d amteddu. Acu ara terǧum seg-sen, seg warraw-nwen? Kunwi i ten-ittaken s aɣerbaz, anida ad asen-d-sselmaden taɣyulit igenwan. D wagi ay d isem-is s teqbaylit, ur tesɛi ara isem nniḍen. Ur ufiɣ ara isem nniḍen. Taɣyulit igenwan. Iferfer weɣyul s igenni. Yerna wissen acimi amezruy-agi ur d aɣ-t-sseɣren ara, tidet-agi yellan di tektabin-nsen, di ummahat lkutub-agi-nsen, ur d aɣ-t-sseɣren ara, wissen acimi i t-ffren. Wissen acu i ten-yeǧǧan mazal ad t-tteffren, u ass-agi ma akka d ayen tefsex akk ddunit, mazal ad t-tteffren. Teslam-as i Buɛlam Juhri, amek i d as-yenna? Yenna-yas Ɛuqba s wazal-is, Kusayla s wazal-is. Amek wagi s wazal-is, wagi s wazal-is? Yiwen d argaz iḥureb ɣef wakal-is, iḥureb ɣef wayla-s, d tirrugza, ma d winna, winna iruḥ-d d amakar. Winna d azal umakar, yiwen yesɛa azal n tirrugza. Iḥureb ayla-s, iḥureb ayla-s, iḥureb iman-is. Yekker ɣer cci-s, iḥureb akal-is. Winna yusa-d d aberrani yerna d amakar. Buɛlam Juhri d aqbayli, ak-yeqqar Ɛuqba s wazal-is, Kusayla s wazal-is. Ur yezmir ara ad d-yini Ɛuqba d amakar, winna yusa-d d amakar, d azal umakar i yesɛa, ur yesɛi ara azal n tirrugza. Ma yella d winna nniḍen, winna d bab n wakal, d bab n wakal, yerna d bab n tirrugza. Yeččur wul a Saɛid Buziri, suref-iyi. Awal-ik aneggaru. أولو العزم منهم سيدنا نوح، منهم سيدنا موسى وغيرهم، wigad-agi xemsa yid-sen qqaren-as أولو العزم. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu ixleq-d, yefka-d, iceggeɛ-d الأنبياء. Mbeɛd llan wigad akter الأنبياء isem-isen الرسل، أصحاب وأرباب الرسالات. Llan xemsa, xemsa, wigad-agi qqaren-asen أولو العزم من الرسل. Ṛebbi yenna-yas d tagi la référence-inek. Ṣṣber ma iɛedda fell-ak lḥif, am akken ṣebren أصحاب العزائم الكبرى. Imeqqranen n ṛṛusul xemsa-agi, rebɛa, madam Ṛṛusul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d netta wis xemsa. Ṣber am akken ṣebren, tagi d lmerǧiɛ, la référence-ik d wigad-agi. Ṣber am akken ṣebren, anwa f i tettmeslayeḍ? Anwa ixedmen ayen yexdem Muḥemmed? Anwa le prophète-agi i iɛeddan uqbel Muḥemmed? Yexdem ayagi yexdem Muḥemmed. Aha, san akkagi, ah. Akken nekkni dagi aytmaten, mi iɛedda f yiwen lḥif neɣ acu mi iɛedda, mmekti-d win yesɛan liman akter, iɛedda fell-as lmeḥna akter, yerna yeṣber, mačči yeqber, yeṣber, xaṭer ma yeṣber ad yili d aḥbib n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Dɣa iṭebbeq laya-agi, d acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-yas: من يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله، رحم الله موسى. Yemmekta-d une référence. D Musa عليه الصلاة والسلام i iɛeddan fell-as lbaṭel, si Firɛawn, si lfaraɛina, ya lǧunud-is إلى آخره. Yenna-yas: رحم الله موسى, ad irḥem Ṛebbi Musa, قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Iɛedda fell-as lbaṭel akter, walakin yeṣber. Atah, ad nkemmel ayat ay atmaten. I Muḥemmed, acu n lbaṭel iɛeddan fell-as? Siwa ayen i yesɛedda n lbaṭel ɣef imeɣban. Ikessel ɣef twacult-is, ikessel ɣef taddart-is. Acu yeḍran ɛam lfatḥ a Saɛid Buyzri? ماذا أباح محمد عام الفتح في قريش؟ Acu yessexdem Muḥemmed? D acu n ttesriḥ i yefka i yimeddukal-is Muḥemmed ɛam lfatḥ, asmi yeldi Mekka? Zawaǧ lmutɛa, ini-as ad testemtɛem s taddart-is, tilawin taddart-is, ini-as ad ten-ɣer-wen, yessi-s taddart-iw. Iberraniyen. Akka neɣ mačči akka, yella wi izemren ad t-iskiddeb deg-wen? Muḥemmed, asmi d-iruḥ ar Mekka, yeldi win umi qqaren ɛam lfatḥ. D acu yessexdem Muḥemmed? Acu n ttesriḥ i yefka i yimeddukal-is? Yefka-yasen ttesriḥ ad sxedmen zawaǧ lmutɛa. Listimtaɛ, ad stemtɛen s anti, s yessi-s taddart-is. Ihi ur stemtɛen ara? Stemtɛen. Yenna-k Ibn Lɛebbas, yenna-k limer bɣiɣ ad semmiɣ ismawen n yergazen-agi, n wat cclaɣem-agi akk i d-ilulen si lmutɛa, yenna-k zemreɣ ad d-fkeɣ ismawen-nsen. Wagi ɣer taggara, par la suite, i qqaren. Ibn Lɛebbas yella, asmi s-d-kkren d ixṣimen f zawaǧ lmutɛa-agi, yenna-yasen, ma tebɣam, ad awen-d-fkeɣ ismawen, atna yakk dagi gar-awen, cclaɣem-nsen, zemreɣ ad awen-ten-id-semmiɣ, ad awen-d-fkeɣ ismawen-nsen, ismawen n tyemmatin-nsen, lulen-d akkelli si zawaǧ lmutɛa. Atan wacu yessexdem Muḥemmed ɛam lfatḥ di Qurayc. Stemtɛen iberraniyen s yessi-s taddart-is, s yessi-s tmurt-is. Aksayel, ur s-yenni ara i Ɛuqba ad testemtɛeḍ s yessi-s tmurt-iw. Ha. Aniɣ a Buɛlam Ǧuhri, i s-yennan belli Ɛuqba s wazal-is, Kusayla s wazal-is.